Tini tongmung tongmani no kaham, hiyatmani no kaham, tui no ma tui kaham. Bo bebosta sorkar ni nana scheme o tong ou. Hingsouh ya, thanngsouh ya, government ni jeba development samung rao souh ya kho khe ye yak kar toing yagmo Bru baithang rao tongmo haphai Gumoti district ni Korbouh sub division ni tol wo tongnai Tonuram Para, Dumbur Mondir Ghat nching yo tui lama deing abo para wo thanng ye souh ni khe 45 minutes nang tongmo para Tonuram Para wo August tal ni saldouhma saltheh wo Bru Socio Cultural Organization, are khe ba BSCO ni tuidulmo bai, akhe Korbouh Sub Division Administration ni tuithemo bai, TNGCL, are khe ba Tripura Natural Gas Corporation Limited ni nangkhruhmo bai khe ye rung thainoi abo para wo baoh yag ha. Aro para wo tongnai rao ni ham panda ni baoh ye bo boat distribution program are khe ba rung baohmo panda wo mai yag soing ha, narwai houhgra ong ye mai yag soing ha TNGCL ni MD Sri Proloy Patro, TNGCL Director Commercial Sri Suresh Chandra Reang, TNGCL Chief Financial Officer Sri Subroto Debnath, BSCO President Sri Santirai Reang, BSCO Vice President Sri Robindro Reang, TRPNPTG South Gumoti DLC Chairman Sri Chandrojoi Reang, BSCO GS Sri Lal Bahadur Reang, BSCO Broi Mthoh Secretary Sormoiti Lili Reang no khoh ye Korbouh Region ni Secretary, President akhe tre tre tuiphang rao mai yag soing ha. Bru baithang ni ham panda samung tang thing yo taoh ni bo jora wo nuh yag tong ou BSCO rao yapri thaoh ya khe kase ye tangmo. Boro khursatai kláiphi ou, lainai bosi saisnoi bosi kholpheh ba December tal sa kholpheh hama wo arphuh wo pho BSCO rao bo para ni lugo rao no riktong blanket rao baohmo ni kautma kasamo nuh yagphi ou. Bo para wo thanng ni khe Dumbur Mondir Ghat nching yo rung ka ye 45 minutes tui lama ma tao nang ou hing ye sa yagmo kautma maiphi ou. Bo para wo taoh ni jora wo pho lama kroi, nung yagnai tui kaham kroi, tong yagnai nouh kaham kroi, are hing ye source ni deing yo kautma mai yagphi ou. Are ong mi, je yakmar nang tuiphang, ha tui ye tongnai tuiphang rao, political leader rao, minister, MLA ong ye tongnai rao bono naichom ye samung haba la khe chánai hing ye kau ma kchaihphi ou Smai TV. Akhe bo para ni tongmung chámung khaukchuimo rao no srai srai khe sikhouh ri yagnai, saohthaihnai buskang wo Smai TV. Bodei nangmo kautma bai siya no si yagnai, nuh ya no nuh yagnai, khna ya no khna yagnai, akhe mchi ya no mchi yagnai ni baoh ye choya ye krungphlai tong di chini Smai TV channel bai. Fashion, fashion, fashion. Taoh ni bo jora wo joto se kutai patlung bag rao fashion design juda juda no se rtuhlai ou. Agartala, Udaipur deing ktor ktor phalnouh rao wo rtuh ye pailai ou. Bo se taoh le tre ktor ktor phalnouh rao wo thanng ye nini rangkhou poicha asuh sphai ni nang ya khe ye klai klai khe se maithao ha nini nouh samo. Nung bre jatma no lani mchu saibai ye lamai ha. Bono tuibi ye riphai ha Bru Fashion Corner. Nrao bo Bru Fashion Corner no mainai Tuinani Bazar, Udaipur, Gumoti, Tripura wo. Akhe nung tma ni baluh ye naising ye tong, takta design bini khlai skang lani mchu khe visit khe di Bru Fashion Corner wo. তো আজকের এই নৌকা বিতরণ পর্ব, এটা সকলেই আমাদের জন্য খুবই আনন্দের এবং খুবই তাৎপর্যপূর্ণ বিষয় আমি মনে করি। এই নৌকা বিতরণের মাধ্যমে দিয়ে আমরা এখানে অত্র এলাকা, তনুরামপাড়ার এলাকাবাসীদের সবাইকে আমরা একটা সাহায্যের অনুদানই বলবো, নাকি ওনাদের জীবিকার করার জন্য বলবো, আমরা কোনো ভাষায় প্রকাশ করতে পারছি না, এটা হয়তো সবাই বুঝে নেবেন। আর তাছাড়া এই নৌকা শুধু যাতায়াতের জন্য নয়, এটা ওনাদের, আমি একটু আগেই বললাম, এটা ওনাদের অত্র এলাকাবাসীদের জীবিকা নির্বাহ অর্জন করার জন্য, বা এখানে শুধু ওই জীবিকা যাতায়াতের বাদ দিয়েও ওনারা এখানে এসে কেউ যদি নৌকার মাধ্যমে, এই জলাশয়ের মাধ্যমে থাকেন ওনারা, তো এখানে ওনারা এই নৌকাকে ব্যবহার করে ওনারা এখানে জীবিকার আরেক এক পথ বেছে নিতে পারেন। তো আমি অবশ্যই অনুরোধ রাখবো, ওনারা যাতে এই নৌকা দিয়ে যে দুই দুটা আমরা বোট নৌকা দিতে যাচ্ছি এই 15 পাড়া। তো আর এটার পাশাপাশি আমরা অনুরোধ রাখবো অত্র এলাকার সবাইকে যাতে এই নৌকাগুলোকে সযত্ন করে রাখেন, নিজেরা নিজস্ব বস্তু বলে মনে করে এটাকে সদ্ব্যবহার করবেন। তো এটাই বলবো। আর বলবো এরকম একটা অনুষ্ঠান কর্মসূচি মনে হয় এখানে NGO-র মাধ্যমে বা TNJCL CSR fund, এটা মনে হয় এই রাজ্যের মনে হয় সর্বপ্রথম, কারণ এর আগে আমার কোনো আর মতে জানা নেই। তার জন্য আমি TNGCL কর্তৃপক্ষ এবং SDM Karbook প্রশাসনের সবাই, আর যারা এই কর্মসূচিকে বাস্তবায়ন করার জন্য যারা সহায়তা করেছেন, জুগিয়েছেন, ওনাদের সবাইকে আমার আন্তরিক শুভেচ্ছা এবং আমার Bru Socio Culture Organization-এর তরফ থেকে সবাইকে আরেকবার শুভেচ্ছা ও আন্তরিক ধন্যবাদ জানিয়ে আমার দু একটি কথা বলার এখানে শেষ করছি। ধন্যবাদ সবাইকে। Akhe tini yo chung phaimo, tini chung phaimo le jati no hamya phai. Aro khe tabo tini aini phaimo ni kono karon kroi. Mamo khe chini bo Bru Socio Culture Organization, bo chung je samung tangmo, chini Bru ni tongmung chámung no brekhe tre naithoi mai no, bo bai chung bini bai brekhe siya mai no. Abo no tuisakmani chung sothaimo, nang sikna je chung bo sigwi hojagiri ni sarimo, abo no ni sisi nai thangphung thangnai, ada le ni sari pho tong na. Khe buisi, buisi palama tanglai pho borbo palama, chung palama yang kha, bo buisi kha le chung le pho borbo wo chini Bru ni buisi. Sara Tripura ni chini nana jaga ni Bru rao phai ye buisi palama chung abo khe nai. Bodei khe Bru ni chini tongmo bai siyama, jemon ang tini chini kutai tau brouh siphaimo. Bo chini ksung ksung ni mma mpha mchoi mchoi ni, mukpoi poi mai ou, bo bai chung no siyamo poi mai ou. Bodei khe chini rangbo, akhe chini mnai, chini bsa, hing khe tre tre chini manai borok no chung drao phiyakma, sudu drao mai ya, bono tre kaham khe tuisa phiyakma. Abo bai se chini porichoi ma, abo ni sokthai rao bang se chung khe. Hing khe bo Tonora para ni takhum rao, je nao, lama kaham kroi, gari phai mai ya, rickshaw phai mai ya, cycle chalao mai ya, abo dei to chung si ou. Abo no brekhe tui bai se no thama, rung bai se thama, ekmatro lama tongmo ye, rung riyakmani bisi bebosta khe chung nana somoi ma salai mano, abo bsing tini bar khe khakchangma khe, we are very thankful to TNGCL and Sub Division Administration for providing the boats to this para. The people of this para, they are really handicapped in matters of communication. No, bai khe kosto tong tini le sale, borok maimo bai, nani thang, thang thai male chon chire. Hing khe ang chini aini skang sanai rao no kau kom dak chai ha, aro bo kau thai tu chi masa skang phinai. Tini, nouh, chini nouh rao wo, nouh mai mani PM Jonmo ni kau sa ha, tini khe nouh mai mai, abo nouh, abo khe sokha le la di. Akhe khino mai, khino, khiya mani khino pho nang wo tong le, skang pho tei khe, blong thang mi, khe blong thang mi, ma le, abo lo khiya ni ha. Khe ta le jepho khino tang ye no, khino boi. Paka bai khe tang pho ya, abo khe tui bebohar khe, khiya pho abo skang pho nang ha. Skang pho ni Bru para khe tma, Bru char no uklo khe, khikhlaimo bai soikhlaimo, abo bo kuni rao lama, chini Bru para lama, bo mo na, abo, matang, onek tui tui rao pho chini Bru para rao thang pho rao bo khe, uklo, matang ni na, sak uklo de khe ma thang ba, abo khino, khi ka ma thang ba hono ha, khe ma sao, chini Bru tong ba, tong ba ha, bo bo kaisa kama khe tong pho. Tong le mana ha. Khe tini Tonora para no kau kau no ma sanai. Tini tongmung, tongmani nouh kaham, phiyarmani nouh kaham, tui no ma tui kaham. Bo bebosta sorkar ni nana scheme tong ou, tini chini chairman, DLC chairman bo sanamo. Bini through through se chung bo, bodei ma rao no mai mani, chung bebosta chung tong ou. Ami mai ma tong pho no, lasao nai, lamchu nai, lamchu phi ya khe, rinchu tong pho ri mai ya nai. Hing khe nrao pho, bsa pho, mma pho, abo, charimo pho, kah sa khe se chari nai. Hing khe nrao pho kah ma nang nai, mane sai ya ma nang nai, bukti sai nang nai, abo rao si ya mani panda no chung. Nana ba khe chung chesta khe tong ou, chini bru simung pho, bukti zaga ma sai nai nang nai, sai khe mai nai. Ami, khe tre ma samo je, Ayushman card, bari nangthohmo samo. Mami sao sao ni 5 lakh, 5 lokho no sorkari to poicha rinai no no chikitsa no e. Nini poicha kho ri nang ya. No just phai je ma kha tong yo 5 lakh nini bai Ayushman card. Tini hospital chikitsa kha abo bera ri khe no 5 lakh bai tini kung khoros kroi. Mthi yo te pa nangmo no aro no mai nai. Khe bodei ma sujuk no mai thai tongmo no, mai mani je sapa khe. Boni loge wo mai khe nang thangmo khe chini bru ni ang kroimo no bimo na, je ration card, ration card nangnai, Aadhaar card nangnai, voter card nangnai, boro joto no tong tong bai ang si ya. Kintu somoi le boro kroi khe bipod se ong nai ha. Buskang le tre bipod tong se ong nai. Mai ma mani pho mai ong nai, tongthai pho, tongthai pho kroi ong nai, ha pho si ya nai, erokom position phai nai. Ami Aadhaar card pho kaham khe tikna khe toing di, jotno khe toing di, akhe nini Ayushman card pho toing di, voter card pho toing di, ration card pho kaham khe toing di. Bodei khe je nangmo le pho thik khe toing di. Akhe panchayat nini mung de kaphi abo nai di, wara ro mung de ka, kai khe panchayat sai aro mung pho kari di. Bodei ma sorkari sahajyo nang khe sorkari lekha nang nai se. No ang le mo pho mai, ang le mo pho mai, ang si pho no lab kroi. No nini lekha potro thik khe po bera ye lekha abo chung sapai di. Chung no ni pho khong ye bahcha nai, chung no sa nang chung sa nai. Abo dei ma samung no nang khong ni no bo BSO tong ou. Eno, nang no phai ri ni hing ye. Nang kho poisa chung nang khong mai ya, kintu kau bai phai ri mai nai. Nang hing ye ma zaga wo chung, nang lo ye chung hing mai nai. Bar khe chung tini nangkhruhmai hing ye, khe tei sa de, je jati no ha mi ye chung tini phai mi se, khe buskang pho chung tre, tangbai jogajog khe, brekhe.